Alli punlla nishpa kikinkunata napani. Ñuka shutimi kan José Cepeda. Ñukami lengua 2pi wawakunata yachachinkapak kayta Genialitypi rurarkani kay material educativo. Ñukanchik wawakunapak, yaya mamakunapak, shinallatik autoridadkunapak, apukunapak, paykuna kayta rikushpa, shinaka educación intercultural bilingüe ashtawan sinchiyashpa katichun, shinaka ñuka kay material lengua 2pi wawakunata yachachinkapak. Kichwapi takikuna wawakunapak. Las canciones en kichwa para los niños. Takikuna, canciones. Shuk taki charinchik alli punlla mashikuna kichwapi. Buenos días, amiguitos. Chaymi kan kichwapi ñukanchik takinchik yachachina wasikunapi. Shinaka ishki taki charinchik sumak saraku kichwapi. Nisha nin linda, lindo maíz. Ñatik kimsapi charinchik shuk umata charini kichwapi. Tengo una cabeza. Shinaka chusku taki charinchik yapana taki kichwapi. Chayka sumankapak, canción de la suma. Shinaka shuk uchilla yuyayta kikinkunaman rikuchisha nini. Ñukanchik kichwa, ñukanchik yachachina wasikunapi yachachikkunaka mana kichwapi takinkunachu. Yachachinkapakka shinaka ñuka kay anki rikuypi kay yuyaykunata kupasha nipani, shinaka rikupankichik tukuy wawakuna, yaya mamakuna, yachachikkuna, apukuna. Shinaka alli punlla mashikuna. Buenos días, queridos compañeros. Shinaka kayka kanmi ñukanchik taki kichwapi. Alli punlla mashikuna, alli punlla. Shinaka ñuka allilla takisha kikinkuna uyapankichik, chayka alli punlla mashikuna, alli punlla, alli punlla mashikuna. Uma charini, chaki charini, yupaychani, yupaychani. Alli punlla mashikuna, alli punlla, alli punlla mashikuna. Ñawi charini, rinrin charini, shimi charini, yupaychani, yupaychani. Alli punlla mashikuna, alli punlla, alli punlla mashikuna. Rigra charini, wiksa charini, siki charini, yupaychani, yupaychani. Shinami ñukanchik wawitukunata ashka kushiyachina kanchik, paykuna mayjankunaka shamun wasimanta piñallakuna, mayjankunaka shaykushkakuna, mayjankunaka shamun wakarishpa, mayjankunaka yaya mamawan piñarishpa, utka llukshiri, ña atsakunki yachana wasiman nishpa paykunaka achka, mayjan yaya mamakunaka ima piñanakun, shinaka paykunataka kushichina kanchik ñukanchik kuyuchishpa makikunawan, chakikunawan, umawan, shinaka tukuyta kunkarishpa paykunaka mayjankunakarin mana mikushpa shamun wawakuna, chaypika paykunata ñukanchik kushiyachina kanchik achka achkata. Shinaka charini kaypi shuktak taki saramanta. Sumak saraku ayayay, sumak saraku ayayay, sumak saraku ayayay, yana saraku ayayay, sumak saraku ayayay, killu saraku ayayay, sumak saraku ayayay, puka saraku ayayay. Shinaka kaywanka ñukanchik takikunawan wawakunata riksichinchik puka, yana, yura, killu, yurak nishpaka coloreskuna, tullpukuna, shinaka paykunatapish ashtawan kaywan yachachishpa kay takiwan takichishpaka sumakta kushiyachina kanchik. Shinaka kaypi shuktak takichan charinchik, umata charini. Shuk umata charini yuyarinkapak, ishkay rinrin charini uyakunkapak, ishkay rinrin charini uyakunkapak, shuk sinkata charini mutkikunkapak, ishki kiru charini kashtukunkapak, Ishki ñawi charini rikukunkapak, shuk umata charini yachakunkapak, ishki maki charini killkakunkapak. Shina paykunata yachachina kanchik, wawakuna chaypi yachakunchik ñukanchik sobre las manos, sobre los ojos, sobre los sentidos del olfato, del gusto, de la vista, para poder a ellos también enseñarle mediante estas canciones. Bueno, como último tenemos sobre el yapana taki. Shinaka ishkaymanta charinchik ishkay yupana, kaytaka paykunatapish takichishpa yachachi tukunchik. Ishkay yupayta charini, shuk yupayta yapashun, shuk yupayta yapashpa kimsa yupay charini. Claro, kichwapi nin, tengo dos números, le agrego uno y tengo tres. Entonces, de esta manera también, con esta metodología, con esta estrategia, podemos enseñar con el número 4, con el número 5, con el número 6. 2 más 5 es 7, 2 más 6 es 8, 2 más 7 es 9, 2 más 8 es 10, y así sucesivamente podemos enseñar a nuestros estudiantes, también utilizando la lengua quichua y también lo simbólico también, y trabajar de lo concreto a lo abstracto, porque muchas de las veces nosotros pasamos solamente en lo abstracto, llegamos al pizarrón, le escribimos y el niño no, claro que ese rato capta, pero nosotros debemos enseñarle para la vida y también siempre trabajar de lo concreto con materiales del medio. Tengo dos piedritas, voy a ponerle una piedrita, entonces ¿cuánto tengo? Tres. Algo concreto para la vida y para que ellos también vayan de esa manera desarrollando sus habilidades en la cognición, en lo concreto, en lo abstracto, en lo visual, en lo psicomotriz, en lo psicomotor, para que sean unos buenos estudiantes. Eso nomás, y agradezco también al profesor quien nos ha dado esta oportunidad de crear material educativo para poder enseñar en nuestras escuelas de educación intercultural bilingüe y fortalecer con este tipo de estrategias metodológicas, utilizando los ambientes virtuales, utilizando la tecnología, ya que muchas de las veces tenemos también el TikTok, el Facebook, el YouTube, aulas virtuales, que nos pueden servir de apoyo estos medios para poder nosotros también demostrar que sí estamos fortaleciendo la educación intercultural bilingüe. Eso nomás, yupaychani tukuykunawan minchakama.